Lo siento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior y se manifieste como un problema en mí o en ti. Soy responsable de mi propia vida y elijo tomar el control de mi destino. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior que se manifieste como un problema en mí o en ti. Dejo de culpar a los demás por mis circunstancias y tomo el poder en mis manos. Lo lamento, por favor, perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Me libero del papel de víctima y reclamo mi poder personal. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior que se manifieste como un problema en mí o en ti. Reconozco mi capacidad para superar cualquier obstáculo que se presente en mi camino. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior que se manifieste como un problema en mí o en ti. Elijo aprender de mis experiencias y crecer a partir de ellas en lugar de victimizarme. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior que se manifieste como un problema en mí o en ti. Acepto la responsabilidad de mis decisiones y acciones, sabiendo que tengo el poder de cambiar mi vida. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior que se manifieste como un problema en mí o en ti. Elijo vivir desde un lugar de fortaleza y resiliencia, sabiendo que soy capaz de superar cualquier desafío que se presente en mi camino. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Me comprometo a ser proactivo en la búsqueda de soluciones, en lugar de quedarme estancado en la queja y en la autocompasión. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior y que se manifieste como un problema en mí o en ti. Lo siento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior y se manifieste como un problema en mí o en ti. Soy responsable de mi propia vida y elijo tomar el control de mi destino. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior que se manifieste como un problema en mí o en ti. Dejo de culpar a los demás por mis circunstancias y tomo el poder en mis manos. Lo lamento, por favor, perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior que se manifieste como un problema en mí o en ti. Me libero del papel de víctima y reclamo mi poder personal. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior que se manifieste como un problema en mí o en ti. Reconozco mi capacidad para superar cualquier obstáculo que se presente en mi camino. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior que se manifieste como un problema en mí o en ti. Elijo aprender de mis experiencias y crecer a partir de ellas en lugar de victimizarme. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior que se manifieste como un problema en mí o en ti. Acepto la responsabilidad de mis decisiones y acciones, sabiendo que tengo el poder de cambiar mi vida.
Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Elijo vivir desde un lugar de fortaleza y resiliencia, sabiendo que soy capaz de superar cualquier desafío que se presente en mi camino. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Me comprometo a ser proactivo en la búsqueda de soluciones, en lugar de quedarme estancado en la queja y en la autocompasión. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior y que se manifieste como un problema en mí o en ti. Lo siento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior y se manifieste como un problema en mí o en ti. Soy responsable de mi propia vida y elijo tomar el control de mi destino. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Dejo de culpar a los demás por mis circunstancias y tomo el poder en mis manos. Lo lamento, por favor, perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Me libero del papel de víctima y reclamo mi poder personal. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Reconozco mi capacidad para superar cualquier obstáculo que se presente en mi camino. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Elijo aprender de mis experiencias y crecer a partir de ellas en lugar de victimizarme. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Acepto la responsabilidad de mis decisiones y acciones, sabiendo que tengo el poder de cambiar mi vida. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Elijo vivir desde un lugar de fortaleza y resiliencia, sabiendo que soy capaz de superar cualquier desafío que se presente en mi camino. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Me comprometo a ser proactivo en la búsqueda de soluciones, en lugar de quedarme estancado en la queja y en la autocompasión. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior y que se manifieste como un problema en mí o en ti. Lo siento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior y se manifieste como un problema en mí o en ti. Soy responsable de mi propia vida y elijo tomar el control de mi destino. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Dejo de culpar a los demás por mis circunstancias y tomo el poder en mis manos. Lo lamento, por favor, perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Me libero
del papel de víctima y reclamo mi poder personal. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior que se manifieste como un problema en mí o en ti. Reconozco mi capacidad para superar cualquier obstáculo que se presente en mi camino. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior que se manifieste como un problema en mí o en ti. Elijo aprender de mis experiencias y crecer a partir de ellas en lugar de victimizarme. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior que se manifieste como un problema en mí o en ti. Acepto la responsabilidad de mis decisiones y acciones, sabiendo que tengo el poder de cambiar mi vida. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior que se manifieste como un problema en mí o en ti. Elijo vivir desde un lugar de fortaleza y resiliencia, sabiendo que soy capaz de superar cualquier desafío que se presente en mi camino. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Me comprometo a ser proactivo en la búsqueda de soluciones, en lugar de quedarme estancado en la queja y en la autocompasión. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior y que se manifieste como un problema en mí o en ti. Lo siento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior y se manifieste como un problema en mí o en ti. Soy responsable de mi propia vida y elijo tomar el control de mi destino. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior que se manifieste como un problema en mí o en ti. Dejo de culpar a los demás por mis circunstancias y tomo el poder en mis manos. Lo lamento, por favor, perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior que se manifieste como un problema en mí o en ti. Me libero del papel de víctima y reclamo mi poder personal. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior que se manifieste como un problema en mí o en ti. Reconozco mi capacidad para superar cualquier obstáculo que se presente en mi camino. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior que se manifieste como un problema en mí o en ti. Elijo aprender de mis experiencias y crecer a partir de ellas en lugar de victimizarme. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior que se manifieste como un problema en mí o en ti. Acepto la responsabilidad de mis decisiones y acciones, sabiendo que tengo el poder de cambiar mi vida. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior que se manifieste como un problema en mí o en ti. Elijo vivir desde un lugar de fortaleza y resiliencia, sabiendo que soy capaz de superar cualquier desafío que se presente en mi camino. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Me comprometo a ser proactivo en la búsqueda de soluciones, en lugar de quedarme estancado en la queja y en la autocompasión. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior
y que se manifieste como un problema en mí o en ti. Lo siento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior y se manifieste como un problema en mí o en ti. Soy responsable de mi propia vida y elijo tomar el control de mi destino. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior que se manifieste como un problema en mí o en ti. Dejo de culpar a los demás por mis circunstancias y tomo el poder en mis manos. Lo lamento, por favor, perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Me libero del papel de víctima y reclamo mi poder personal. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Reconozco mi capacidad para superar cualquier obstáculo que se presente en mi camino. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Elijo aprender de mis experiencias y crecer a partir de ellas en lugar de victimizarme. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Acepto la responsabilidad de mis decisiones y acciones, sabiendo que tengo el poder de cambiar mi vida. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Elijo vivir desde un lugar de fortaleza y resiliencia, sabiendo que soy capaz de superar cualquier desafío que se presente en mi camino. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Me comprometo a ser proactivo en la búsqueda de soluciones, en lugar de quedarme estancado en la queja y en la autocompasión. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior y que se manifieste como un problema en mí o en ti. Lo siento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior y se manifieste como un problema en mí o en ti. Soy responsable de mi propia vida y elijo tomar el control de mi destino. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Dejo de culpar a los demás por mis circunstancias y tomo el poder en mis manos. Lo lamento, por favor, perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Me libero del papel de víctima y reclamo mi poder personal. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Reconozco mi capacidad para superar cualquier obstáculo que se presente en mi camino. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Elijo aprender de mis experiencias y crecer a partir de ellas en lugar de victimizarme. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti.
Acepto la responsabilidad de mis decisiones y acciones, sabiendo que tengo el poder de cambiar mi vida. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Elijo vivir desde un lugar de fortaleza y resiliencia, sabiendo que soy capaz de superar cualquier desafío que se presente en mi camino. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Me comprometo a ser proactivo en la búsqueda de soluciones, en lugar de quedarme estancado en la queja y en la autocompasión. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior y que se manifieste como un problema en mí o en ti. Lo siento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior y se manifieste como un problema en mí o en ti. Soy responsable de mi propia vida y elijo tomar el control de mi destino. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Dejo de culpar a los demás por mis circunstancias y tomo el poder en mis manos. Lo lamento, por favor, perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Me libero del papel de víctima y reclamo mi poder personal. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Reconozco mi capacidad para superar cualquier obstáculo que se presente en mi camino. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Elijo aprender de mis experiencias y crecer a partir de ellas en lugar de victimizarme. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Acepto la responsabilidad de mis decisiones y acciones, sabiendo que tengo el poder de cambiar mi vida. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Elijo vivir desde un lugar de fortaleza y resiliencia, sabiendo que soy capaz de superar cualquier desafío que se presente en mi camino. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Me comprometo a ser proactivo en la búsqueda de soluciones, en lugar de quedarme estancado en la queja y en la autocompasión. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior y que se manifieste como un problema en mí o en ti. Lo siento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior y se manifieste como un problema en mí o en ti. Soy responsable de mi propia vida y elijo tomar el control de mi destino. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Dejo de culpar a los demás por mis circunstancias y tomo el poder en mis manos. Lo lamento, por favor, perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior,
que se manifieste como un problema en mí o en ti. Me libero del papel de víctima y reclamo mi poder personal. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior que se manifieste como un problema en mí o en ti. Reconozco mi capacidad para superar cualquier obstáculo que se presente en mi camino. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior que se manifieste como un problema en mí o en ti. Elijo aprender de mis experiencias y crecer a partir de ellas en lugar de victimizarme. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior que se manifieste como un problema en mí o en ti. Acepto la responsabilidad de mis decisiones y acciones, sabiendo que tengo el poder de cambiar mi vida. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior que se manifieste como un problema en mí o en ti. Elijo vivir desde un lugar de fortaleza y resiliencia, sabiendo que soy capaz de superar cualquier desafío que se presente en mi camino. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Me comprometo a ser proactivo en la búsqueda de soluciones, en lugar de quedarme estancado en la queja y en la autocompasión. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior y que se manifieste como un problema en mí o en ti. Lo siento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior y se manifieste como un problema en mí o en ti. Soy responsable de mi propia vida y elijo tomar el control de mi destino. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior que se manifieste como un problema en mí o en ti. Dejo de culpar a los demás por mis circunstancias y tomo el poder en mis manos. Lo lamento, por favor, perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior que se manifieste como un problema en mí o en ti. Me libero del papel de víctima y reclamo mi poder personal. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior que se manifieste como un problema en mí o en ti. Reconozco mi capacidad para superar cualquier obstáculo que se presente en mi camino. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior que se manifieste como un problema en mí o en ti. Elijo aprender de mis experiencias y crecer a partir de ellas en lugar de victimizarme. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior que se manifieste como un problema en mí o en ti. Acepto la responsabilidad de mis decisiones y acciones, sabiendo que tengo el poder de cambiar mi vida. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior que se manifieste como un problema en mí o en ti. Elijo vivir desde un lugar de fortaleza y resiliencia, sabiendo que soy capaz de superar cualquier desafío que se presente en mi camino. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Me comprometo a ser proactivo en la búsqueda de soluciones, en lugar de quedarme estancado en la queja y en la autocompasión.
Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior y que se manifieste como un problema en mí o en ti. Lo siento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior y se manifieste como un problema en mí o en ti. Soy responsable de mi propia vida y elijo tomar el control de mi destino. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior que se manifieste como un problema en mí o en ti. Dejo de culpar a los demás por mis circunstancias y tomo el poder en mis manos. Lo lamento, por favor, perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Me libero del papel de víctima y reclamo mi poder personal. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Reconozco mi capacidad para superar cualquier obstáculo que se presente en mi camino. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Elijo aprender de mis experiencias y crecer a partir de ellas en lugar de victimizarme. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Acepto la responsabilidad de mis decisiones y acciones, sabiendo que tengo el poder de cambiar mi vida. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Elijo vivir desde un lugar de fortaleza y resiliencia, sabiendo que soy capaz de superar cualquier desafío que se presente en mi camino. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Me comprometo a ser proactivo en la búsqueda de soluciones, en lugar de quedarme estancado en la queja y en la autocompasión. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior y que se manifieste como un problema en mí o en ti. Lo siento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior y se manifieste como un problema en mí o en ti. Soy responsable de mi propia vida y elijo tomar el control de mi destino. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Dejo de culpar a los demás por mis circunstancias y tomo el poder en mis manos. Lo lamento, por favor, perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Me libero del papel de víctima y reclamo mi poder personal. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Reconozco mi capacidad para superar cualquier obstáculo que se presente en mi camino. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Elijo aprender de mis experiencias y crecer a partir de ellas en lugar de victimizarme. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior,
se manifieste como un problema en mí o en ti. Acepto la responsabilidad de mis decisiones y acciones, sabiendo que tengo el poder de cambiar mi vida. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Elijo vivir desde un lugar de fortaleza y resiliencia, sabiendo que soy capaz de superar cualquier desafío que se presente en mi camino. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Me comprometo a ser proactivo en la búsqueda de soluciones, en lugar de quedarme estancado en la queja y en la autocompasión. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior y que se manifieste como un problema en mí o en ti. Lo siento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior y se manifieste como un problema en mí o en ti. Soy responsable de mi propia vida y elijo tomar el control de mi destino. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Dejo de culpar a los demás por mis circunstancias y tomo el poder en mis manos. Lo lamento, por favor, perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Me libero del papel de víctima y reclamo mi poder personal. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Reconozco mi capacidad para superar cualquier obstáculo que se presente en mi camino. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Elijo aprender de mis experiencias y crecer a partir de ellas en lugar de victimizarme. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Acepto la responsabilidad de mis decisiones y acciones, sabiendo que tengo el poder de cambiar mi vida. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Elijo vivir desde un lugar de fortaleza y resiliencia, sabiendo que soy capaz de superar cualquier desafío que se presente en mi camino. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Me comprometo a ser proactivo en la búsqueda de soluciones, en lugar de quedarme estancado en la queja y en la autocompasión. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior y que se manifieste como un problema en mí o en ti. Lo siento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior y se manifieste como un problema en mí o en ti. Soy responsable de mi propia vida y elijo tomar el control de mi destino. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Dejo de culpar a los demás por mis circunstancias y tomo el poder en mis manos.
Lo lamento, por favor, perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Me libero del papel de víctima y reclamo mi poder personal. Lo lamento, por favor, perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Reconozco mi capacidad para superar cualquier obstáculo que se presente en mi camino. Lo lamento, por favor, perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Elijo aprender de mis experiencias y crecer a partir de ellas en lugar de victimizarme. Lo lamento, por favor, perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Acepto la responsabilidad de mis decisiones y acciones, sabiendo que tengo el poder de cambiar mi vida. Lo lamento, por favor, perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Elijo vivir desde un lugar de fortaleza y resiliencia, sabiendo que soy capaz de superar cualquier desafío que se presente en mi camino. Lo lamento, por favor, perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Me comprometo a ser proactivo en la búsqueda de soluciones, en lugar de quedarme estancado en la queja y en la autocompasión. Lo lamento, por favor, perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior y que se manifieste como un problema en mí o en ti. Lo siento, por favor, perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior y se manifieste como un problema en mí o en ti. Soy responsable de mi propia vida y elijo tomar el control de mi destino. Lo lamento, por favor, perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Dejo de culpar a los demás por mis circunstancias y tomo el poder en mis manos. Lo lamento, por favor, perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Me libero del papel de víctima y reclamo mi poder personal. Lo lamento, por favor, perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Reconozco mi capacidad para superar cualquier obstáculo que se presente en mi camino. Lo lamento, por favor, perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Elijo aprender de mis experiencias y crecer a partir de ellas en lugar de victimizarme. Lo lamento, por favor, perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Acepto la responsabilidad de mis decisiones y acciones, sabiendo que tengo el poder de cambiar mi vida. Lo lamento, por favor, perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Elijo vivir desde un lugar de fortaleza y resiliencia, sabiendo que soy capaz de superar cualquier desafío que se presente en mi camino. Lo lamento, por favor, perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Me comprometo
a ser proactivo en la búsqueda de soluciones, en lugar de quedarme estancado en la queja y en la autocompasión. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior y que se manifieste como un problema en mí o en ti. Lo siento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior y se manifieste como un problema en mí o en ti. Soy responsable de mi propia vida y elijo tomar el control de mi destino. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior que se manifieste como un problema en mí o en ti. Dejo de culpar a los demás por mis circunstancias y tomo el poder en mis manos. Lo lamento, por favor, perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Me libero del papel de víctima y reclamo mi poder personal. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Reconozco mi capacidad para superar cualquier obstáculo que se presente en mi camino. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Elijo aprender de mis experiencias y crecer a partir de ellas en lugar de victimizarme. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Acepto la responsabilidad de mis decisiones y acciones, sabiendo que tengo el poder de cambiar mi vida. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Elijo vivir desde un lugar de fortaleza y resiliencia, sabiendo que soy capaz de superar cualquier desafío que se presente en mi camino. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Me comprometo a ser proactivo en la búsqueda de soluciones, en lugar de quedarme estancado en la queja y en la autocompasión. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior y que se manifieste como un problema en mí o en ti. Lo siento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior y se manifieste como un problema en mí o en ti. Soy responsable de mi propia vida y elijo tomar el control de mi destino. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Dejo de culpar a los demás por mis circunstancias y tomo el poder en mis manos. Lo lamento, por favor, perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Me libero del papel de víctima y reclamo mi poder personal. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Reconozco mi capacidad para superar cualquier obstáculo que se presente en mi camino. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Elijo aprender de mis experiencias
y crecer a partir de ellas en lugar de victimizarme. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Acepto la responsabilidad de mis decisiones y acciones, sabiendo que tengo el poder de cambiar mi vida. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Elijo vivir desde un lugar de fortaleza y resiliencia, sabiendo que soy capaz de superar cualquier desafío que se presente en mi camino. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Me comprometo a ser proactivo en la búsqueda de soluciones, en lugar de quedarme estancado en la queja y en la autocompasión. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior y que se manifieste como un problema en mí o en ti. Lo siento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior y se manifieste como un problema en mí o en ti. Soy responsable de mi propia vida y elijo tomar el control de mi destino. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Dejo de culpar a los demás por mis circunstancias y tomo el poder en mis manos. Lo lamento, por favor, perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Me libero del papel de víctima y reclamo mi poder personal. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Reconozco mi capacidad para superar cualquier obstáculo que se presente en mi camino. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Elijo aprender de mis experiencias y crecer a partir de ellas en lugar de victimizarme. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Acepto la responsabilidad de mis decisiones y acciones, sabiendo que tengo el poder de cambiar mi vida. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Elijo vivir desde un lugar de fortaleza y resiliencia, sabiendo que soy capaz de superar cualquier desafío que se presente en mi camino. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Me comprometo a ser proactivo en la búsqueda de soluciones, en lugar de quedarme estancado en la queja y en la autocompasión. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior y que se manifieste como un problema en mí o en ti. Lo siento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior y se manifieste como un problema en mí o en ti. Soy responsable de mi propia vida y elijo tomar el control de mi destino. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior, que se manifieste como un problema
en mí o en ti. Dejo de culpar a los demás por mis circunstancias y tomo el poder en mis manos. Lo lamento, por favor, perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Me libero del papel de víctima y reclamo mi poder personal. Lo lamento, por favor, perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Reconozco mi capacidad para superar cualquier obstáculo que se presente en mi camino. Lo lamento, por favor, perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Elijo aprender de mis experiencias y crecer a partir de ellas en lugar de victimizarme. Lo lamento, por favor, perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Acepto la responsabilidad de mis decisiones y acciones, sabiendo que tengo el poder de cambiar mi vida. Lo lamento, por favor, perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Elijo vivir desde un lugar de fortaleza y resiliencia, sabiendo que soy capaz de superar cualquier desafío que se presente en mi camino. Lo lamento, por favor, perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Me comprometo a ser proactivo en la búsqueda de soluciones, en lugar de quedarme estancado en la queja y en la autocompasión. Lo lamento, por favor, perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior y que se manifieste como un problema en mí o en ti. Lo siento, por favor, perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior y se manifieste como un problema en mí o en ti. Soy responsable de mi propia vida y elijo tomar el control de mi destino. Lo lamento, por favor, perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Dejo de culpar a los demás por mis circunstancias y tomo el poder en mis manos. Lo lamento, por favor, perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Me libero del papel de víctima y reclamo mi poder personal. Lo lamento, por favor, perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Reconozco mi capacidad para superar cualquier obstáculo que se presente en mi camino. Lo lamento, por favor, perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Elijo aprender de mis experiencias y crecer a partir de ellas en lugar de victimizarme. Lo lamento, por favor, perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Acepto la responsabilidad de mis decisiones y acciones, sabiendo que tengo el poder de cambiar mi vida. Lo lamento, por favor, perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior, que se manifieste como un problema en mí o en ti. Elijo vivir desde un lugar de fortaleza y resiliencia, sabiendo que soy capaz de superar cualquier desafío que se presente en mi camino. Lo lamento, por favor, perdóname por cualquier cosa que se halle en mi interior,
que se manifieste como un problema en mí o en ti. Me comprometo a ser proactivo en la búsqueda de soluciones, en lugar de quedarme estancado en la queja y en la autocompasión. Lo lamento, por favor perdóname por cualquier cosa que se halla en mi interior y que se manifieste como un problema en mí o en ti.